Tini phungo thuma basawi ang mobile khulugwi, net khulugwi nainai ani mungwi rangchak hwnwi belai kheno hamya video borok fake news swnamwi tini viral khlai tongkha. Othocho obo pura totally fake. Obo hai borok je rangchak hwnwi silchamani bong tini kunu proof proman kwrwi. Hai phano ano chajakya wngwi chini bubagrani thansani je marino swbaina bagwi kwbangma bodol oro tini manjuwi oro yasi sujak tongo, chwngno thansano khorang swbaina bagwi. Hwnkhe program borok je kaisa kaisa je borok kok silchamani, o je rangchak o chamani, totally borok je 13 tarikho hangrani dino borok program khaina hwnwi chini mothani khoroksa khoroknwino twi kwbangma bodolni borok oro sep nahakha. Program khainai borok business khlaina hwnwi jani munda mwthwngnani rok. Khe chwng to o jinisno to kun dino chajakya, chwngbo obo thamna nangnai hwnwi chwng obo written paper rok yaphalaijak chini SDPO sir ni thani bo. Hwnkha khe borok committee o bo janma kwrwi, BC ni body no bo janma kwrwi. Hwnkhe tophano chwng khwnamani yagulo chwng borok bai thangwi kok salaikha. Obo hai to tabukni situation to belai hamya. E program ni mungno nainai kwbangma borok chini borok derai tonglai, affected wngwi tongo totally. Phungo YouTube phuru nukha khaino chwng tablet chalaijak, drugs chalaijak, manwi kephek chawi kwbangma borok accident tonglaio, thwilai tonglaio. Khe chwng obono totally chwng khlai mangla hwnwi bongno bada khlaijak se borok chwngno koio. Chwngno obo ma khlainai, chwng thana thani permission sanjak, program set up khaijak hwnwi borok bar bar koio. Khe chwng a dino paijak se. Taini dino borok haino hai ano call khaio program chalna bagwi, chini loss thangwi tongkha, dara chwngno obo kaisa map rok sankha, chwng nongno janokjakliya, body no sajakliya, hwnkhe borok chairman body bai bo kok salaikha, hwnkhe borok tam sanai khusi khlainai rok hwnwi borok sasao rang hadio. Khe hai phano chwng mwthangna se kok sao, chwng oro kunu kwrwi. Hwnkhe oboni yagulo chwng sakha, tabuk to teise corona pandemic choli tongo, night curfew. O borok bo sakha, obo hai rok chwng kun dino allow rimya. Khe borok tini chini kok samano maniliya, borok tini government, TTAADC hapang, state government ni borok rule no bo borok tini naliya, follow khailiya, swbai borok time limit cross khainai bo program chalokha. Chal thamani yagulo borok tabuk khe program thamani yagulo borok tabuk sao silchao, rang chao hwnwi. Rang ma chama kwrwi. Khe borok tei kaisa sakha, nokni rang rok chao hwnwi. Khe chwng to oro nokni rang chana to kok kwrwi, ang to YTF ni Sodor District Vice President wngwi ang YTF ni samung khlai tongo, youth ni samung khlai tongo. Oro to ang rang chanani kunu problem kwrwi, iko kok kwrwi. Oro to BC ni body tongo, body rok thani se abo ugo tongo, dai. Hwnkhe kaisani rang no bo ang bahai khe chwng chai manai ya ba. Hwnkhe bongni thani chwng thama kwrwi, rang sama kwrwi, totally fake. Bong oro ang kunu dom homki domki rwma kwrwi. Borok tini aswk khe hamya khe sejawi sakha chini mothano durbol khaina bagwi, bodnam khlaina bagwi. Tei kaisa sakha borok sub zonal vice chairman hinwi. Ta jotoi sub zonal vice chairman kunu appointed kwrwi, kunu ghosna kwrwi kho, khap khlaiya kho, sub zonal o khapjak kho. Haiphano borok khai oboni no bumung koyekjon oboni ukologo leader rok tongo, je bo post o lead, post leader rok bo bongni mung khopjak wngwi borok yasi surwi hamya fake swnamwi sai tongo. Khe tei kaisa borok sub center ni rang 12,000 chao hwnwi. Sub center ni rang to chwng to oro sai se manya. Oro to chwng chini kunu link swngna kwrwi, chwng YTF wngwi oro yang yang thango, thansani kokno chwng iko piri tongo, ja ja chwng program khlai tongo. Hingkha khe abo to BC ni bepar, khe BC ni body ni borok rok tongo. Jodi obo chwng rang chalai tongkha khe chini body rokno corruption wngma ba borok sakumo, borok tini kunu, bong tini kunu corruption bo kwrwi. Nahar naimani samung khumung ekdom thik thak choli tongo. Khe tini bo, borok je oro sanai, koyekjon party, kubuni party miliwi borok hamya kiklaina bagwi, hamya sana bagwi borok kokno tisao. Othocho borok kunu oro pot kwrwi, sot kwrwi, oroni oro, oroni oro baharwi nai tongnai rok se. Aswkno kok. Nini mung khe? Ani mung Swapan Debbarma. Bo poto tong? Sodor district ni vice president.